masa penpen Zomi Pastor Thok Pan muak ung. Hih tengah hong kihel, tuni a hong kihel sanggam u le nau teng khempeuh a masa pen in ah dotna khat tawh kipan nuam hang, i vai teng khempeuh. Gam khat, minam khat khangto picing i cih ciangin ah mi khat ciat in ah i mitkha ah hi ta leh i lungsim ah bang mu i hiam? Pawlkhatte in ah inn that sang pipi le inn hoih nono le mei a tan zihziahna le a nopci mahmah gamte zong hi thei mai. Pawlkhatte a dingin ah pilna sinna sang a hoih mahmahna gamte zong hi thei. Pawlkhatte a dingin ah infrastructure i cih, a chikhan a saung i cih, lampite ahi zongin ah a hoih mahmahna gamte zong i mitkha mu thei mai. Pawlkhatte ciangin ah cidamna a thupisak healthcare system khawng a hoihna gamte zong hi thei. Pawlkhatte muhna ciangin ah sum in man nei, tua khit ciangin ah hih sipuai khawng a thahat mahmahna gam zong hi thei ci ni. Khat le khat i muhna kibang lo. In ah i muhzia le i etzia kibang lo ahih manin ah khat veivei i et a kibang nangawn pen i muh kibang lo thei hi. In ah bang ah gentehna in ah khantohna picinnate i et ciang, i teh ciangin ah muhna tuamtuam om thei hi. Pawlkhatte in ah kiu khat panin ah a na en zong om ning a, pawlkhatte in ah kiu tuamtuam panin ah a na en a, kiu tuamtuam panin ah a na mu zong om thei ding hi. Dena i cih mah bangin ah i et kibang napi in ah i muh kibang lo thei hi, khat le khat kikal ah. Hi in ah tua hi leh i muh kibang lo, i et kibang napi in ah i muh kibang lo ahih ciangin ah bang thupi masasak pen ding hiam? Gam khat a khantoh nang, minam khat a khantoh nang, a picin nang in ah i cih ciangin ah nam tampi tak om thei ding hi. Gentehna pilna thupi masak pen ding i hiam? Ahih kei leh cidamna hiam? Ahih kei leh hauhna hiam? Tui maw, ahih kei leh politic lam maw, gamvai maw, technology lam maw, ahih kei leh leadership lam maw, nam tampi tak thupi i sak om thei ding hi. Tua teng lakah mi pawlkhatte in ah ngaihsutna ah bang le bang le hih thupi masa pen ci a khat bekbek thupi a na sa zong om thei. Pawlkhatte ciangin ah a kihuam kim in ah a khantoh diamdiam ciangin ah hoih zaw ding hi ci a, a huam kim a khantohna a lunggulh zaw zong om thei mai. Hi in ah hih bang munte ciangin ah mi khat le khat kikal ah i muhna kibang lo, i etzia kibang lo ahih ciangin ah mimal khat muhna, mimal nih muhnate pen minam bup aitang dingin ah i zat ciangin ah huam kim zo lo ahih manin ah hih bang munte ciangin ah a kitamzat zaw, a huam kim a ettelna, sittelna kizang nam khat nam in ah tua pen bang kici hiam cih leh PESTEL analysis kici in ah tuni a PESTEL thok piankhiatna ahi hi. Hi in ah hih PESTEL analysis sungah bang teng na kihel ding hiam cih leh hih PESTEL analysis i cih pen thuhuampi guk a kihel hi in ah hih thuhuampi guk lakah a masa penpen P in ah bang a cihnopna hiam cih leh politic gamvai i cihnopna hi in ah hih politic gamvai ah bang teng kihel ding hiam cih leh i tel baih pak dingin ah hih public policy, ပြည်သူ့ရေးရာ မူဝါဒ i cih khawng, tua khit ciangin ah election khawng, tua khit ciang political party khawng a kipan naingan-yi gamvai tawh kisai teng khempeuh kihel ding hi. Tua khit ciangin ah PE, E ah bang kihel, bang hiam cih leh economics i cihnopna hi in ah pawlkhat in ah economy ci in ah a zang zong om in ah hih economics sungah bang kihel ding hiam cih leh tax tua a khawn i piakte pawl khawng, exchange rate i cih, ငွေကြေးလဲလှယ်မှု i cihte pawl khawng, tua khit ciangin ah inflation i cih, ငွေကြေးဖောင်းပွမှုte pawl khawng a kipan job opportunity, tua khit ciang hihte pawl a vek khempeuh in kihel ding hi. Hi in ah hihte pen a tomno a kong kaihna uh hi in ah hih a thumna, kammal thumna in bang a cihnopna hiam cih leh social cihnopna hi in ah social lakah nam tampi tak zai cih takah a zai hi in ah hih social pen hih li kong kaihkhiat uh hi in ah hih li lakah pen religious, hih biaknate zong pen social category, social factor nuai ah kihel in ah tua khit ciangin ah media i cihte zong hih nuai ah kihel in ah tua khit ciangin ah population, milip i cihte zong hih social nuai ah kihel in ah education zong kihel, tua khit ciangin ah healthcare system, health khawng zong hih social nuai ah kihel hi. Hi in ah kammal lina bang hi ding hiam cih leh technology hi in ah နည်းပညာ tawh kisai. Hih tu laitaka khangno tampi takin bel technology tawh bel kinai mahmah ta hangin ah, tua lakah tua IT i cihcihte pawl khawng, tua i vanzat phone te hih computer te a kipan hih i TV te a kipan hih i PowerPoint te a kipan a vek khempeuh in ah hihte technology hi in ah, tua khit ciangin ah tu lam ciangin ah hih social le technology kikal ah social media zong pen nan na hel uh in ah, tua khit ciang networking cih khawng, tuni a thugen ding a hong pai U Nem te i robotic cih khawng pen hih technology lakah kihel hi. Tua khit ciangin ah a nam ngana bang hi ding hiam cih leh, i nam ngana, a mal ngana pen environment hi in ah, hih environment in ah bang teng huam ding hiam cih leh, hih environment i cih zong pen zai lua mahmah in ah, a baih pak dingin, i muh theih pak dingin ci leng, hih water resource, hih i tuite khawng a kipan a siangtho kim le pam, air pollution i cihte pawl, lithuh ngingiam uh khawng mete, tua khit ciangin ah singkung lopa kepsiamna cih khawng, nam tampi tak hih environment, climate change i cih khawng kihel ding hi. Tua khit ciangin ah a tawpna penpen L in ah bang a cihnopna hiam cih leh, legal i cihnopna hi in ah, hih legal sungah bang kihel ding hiam cih leh, tua law firm i cihte khawng, tua khit ciang law teng khempeuh ci mai ni maw, sipin upadi a kipan corruption law i cihte pawl a kipan law teng khempeuh kihel ding. Tua khit ciangin ah international level ah hi leh bang khawng om ding hiam cih leh, tua human right declaration i cihte pawl khawng, luahkhuing i cih ngia sadante pawl, tua khit ciangin ah UN pana kitho indigenous right i cih tualsuak mite thuneihna indigenous right tawh kisai declaration te pawl khawng a kipan a vek khempeuh in ah hih legal lakah kihel ding hi. Hi in ah hih thuhuampi guk teng tawh, hih thuhuampi guk teng amau mun tekah kihual tak le a langlek lo takah hong khantoh ciangin ah minam picing le khantohna picing suak thei pan ding hi. Hi in ah bang hangin ah tuni in ah Pastel Talk, Zomi Pastel Talk ci sese i hiam i cih ciangin ah, dena i cihsa mah bangin ah minam khat khantoh nading hi ta leh, gam khat khantoh nading hi ta leh, picin nading hi ta leh, mi khat le khat i muhna kibang lo, mi khat bek i muhna pen a tawntungin ah mipi bup a huam nading haksa. Tua khit ciangin ah mi khat bek i muhna in ah thu khempeuh a huam nading haksa ahih manin ah, mi khat bek muhna hi lo, i vek khempeuh in ah hih thu a huam kim a i muh theih nading deihna tawh hi in ah, tua banah bang om lai ding hiam cih leh, a beisa hun ah i dinmun, tu laitak i dinmun, mailam cianga kikhelna hong pianna tungtawna i dinmun ding cih hih nam thum tungtawn in ah en ding hi leng, a beisa in ah, a beisa tu hun le mailam i dinmun ding siangtak le guicing taka sittel zawh nading le tua khit cianga ngaihsutna thak le thalawpna thak hong pian theih nadinga hih Pastel Talk ci-a ka na bawl uh hi in ah, hih pen Pastel tawh kisai in ah a masa pen thu kong hon nadinga kong nei uh hi. Hi in ah hih tenga tuni-a hong kihel mimal kim khempeuh tungah tawmkhat thuzaksakna kong nei nop un ah bang hiam cih leh, hih mun pen biakinn hi in ah, biakinn ka kawm uh hi in ah, biakinn zahtak dan mah in ah, biakinn kikhop ahi lo hangin ah biakinn zahtak dan mah in ah nong na zahtaksak un la. Hi in tua ciangin ah hehpihna tawh thugen sung nawngkaina om loh nadingin ah phone silence in silence mode ah nan na koihsak un la. Tua khit ciangin ah hehpihna tawh kuamah peuhmah in ah Facebook tungah live nan na luansak kei un ci-a hong thum nuam ung. Bang hang hiam cih leh hih tengah video hoihtak la vet in ah tu zawh ni thum ni li khit ciangin ah Facebook le YouTube tungah a quality hoih vet in ah khah nuam ka hih man un ah kuamah in ah Facebook tungah live nong luansak loh nading un ah hong thum nuam ung. Tua khit ciangin ah bang, a zenzen in ah hih pawi tawh kisai Facebook tung khawngah check in na lut khak zenzen ah leh hashtag nan na zatsak un la, Zomi Pastel cih tawh nan na zatsak leu cin cih hong thum nuam ing. Tua khit ciangin ah tawpna bang hi ding hiam cih leh, hih tengah nong lut uh ciang tui in kipia in ah tua tuite pen sual tungah hehpihna tawh nan na buasak kha kei un cih in, naupang bel om sam khang in maw. Tua khit ciangin ah a tawpna a thupi penpen ah bang hi ding hiam cih leh thugente in ah thu hong gen khit simin ah thudotna thum kihong ding a, tua thudotna thum teng khempeuh pen a masa, thudotna thum pen khutlam masa penpen mi thum hi pah ding hi. Hi in ah hehpihna tawh thudong nuamte in ah thu na ngaih kawmkawm un ah thudot ding na gelsak unla, thudotna lian bek dotsak un cih zasak nuam ing. Hinah thudotna lian bek ka cih ciang na theihnop lian bek mah uh dot dinginah na na gelsak unla, tua thudotna sang a valzaw comment cih khawng a om khak zenzen a leh, maitang mah kinuihsan siusiau inah, chairman tenah khak ding hi cih zong zasak thei nuam ung.